Il était une fois, dans un royaume où les rivières chantaient avec des voix cristallines et où les forêts murmuraient des secrets anciens, un roi et une reine qui désiraient ardemment un enfant. Leur château s'élevait fièrement, ses bannières flottant comme des promesses dans le vent, mais leur salle résonnait d'une tristesse silencieuse. Enfin, après des années de vœux, une fille naquit, sa peau aussi claire que l'aurore, ses yeux comme les premières étoiles du soir. Ils la nommèrent Rose d'Églantine, et le royaume éclata en célébration, l'air rempli du parfum des fleurs et du tintement joyeux des cloches. Pour marquer sa naissance, le couple royal invita les sages-femmes du pays, des fées de grâce et de pouvoir, à offrir leur bénédiction à l'enfant. 12 vinrent, leurs robes scintillant comme le crépuscule, chacune apportant un don, la beauté, la sagesse, la bonté, et plus encore, leur voix tissant une tapisserie d'enchantement autour du berceau. Mais alors que la 12e s'avançait, la salle s'assombrit, et une 13e fée, non invitée et courroucée, surgit comme une tempête. Ses yeux flamboyaient de rancune, car elle avait été oubliée, son nom rayé de la liste des invités. Le jour de ses 15 ans, siffla-t-elle, sa voix une lame de glace, la princesse se piquera le doigt sur un fuseau et mourra. Avec un éclat de tonnerre, elle disparut, laissant la cour muette de stupeur. Le roi et la reine tremblèrent, mais la 12e fée, dont le vœu n'avait pas encore été prononcé, s'avança. « Je ne peux défaire sa malédiction, dit-elle doucement, mais je peux l'adoucir. Elle ne mourra pas, elle dormira 100 ans, et tout le château avec elle. » Le couple royal s'accrocha à cet espoir, bien que la peur les rongeât. Le roi ordonna que tous les rouets et fuseaux du royaume soient brûlés, leurs cendres dispersées au vent, et interdit leur fabrication sous peine de mort. Le royaume s'adapta, et Rose d'Églantine grandit en une jeune fille d'une beauté rayonnante, son rire une mélodie dansant dans les couloirs de pierre. Le jour de ses 15 ans, le château bruissait de festivités, guirlandes de roses, festins de pain au miel, mais Rose d'Églantine, curieuse comme toujours, s'échappa des réjouissances. Elle gravit une tour oubliée, ses marches spirales plongeant dans l'ombre, attirée par un bourdonnement qu'elle ne pouvait nommer. Au sommet, dans une pièce poussiéreuse, une vieille femme était assise, penchée sur un rouet, son ronronnement une chanson ensorcelante. « Qu'est-ce que c'est » demanda Rose d'Églantine, sa voix vibrante d'émerveillement. « Viens voir » croassa la vieille, la 13e fée déguisée, et lorsque la princesse tendit la main, son doigt effleura la pointe du fuseau. Une piqûre vive, un hoquet, et elle s'effondra, ses cheveux dorés se répandant comme un rayon de soleil sur les dalles. La malédiction se déploya. Une immobilité s'empara du château. Le roi se figea en plein discours sur son trône, la main de la reine plana au-dessus d'un gobelet, les cuisiniers restèrent figés avec leurs louches, et les chiens s'endormirent en plein aboiement. Autour des murs, une haie d'épines jaillit, ses ronces acérées comme des épées, ses lianes s'élevant chaque année jusqu'à ce que le château disparaisse, englouti par un voile vert. Le royaume pleura, puis oublia, et les récits de la princesse endormie s'estompèrent en légendes, murmurés au coin du feu comme un rêve à demi souvenu. 100 ans passèrent, le monde tournant au-delà des épines. Puis vint un prince, audacieux et inquiet, le cœur ému par les vieilles histoires. Il chevaucha jusqu'au mur d'épines, ses ombres profondes et menaçantes, mais à son approche, les ronces s'écartèrent, leurs fleurs s'ouvrant comme un accueil. À travers la cour silencieuse il marcha, passant devant des gardes figés en plein pas, jusqu'à atteindre la tour. Là gisait Rose d'Églantine, son souffle léger, son visage intact par le temps, une vision de paix dans un monde de poussière. Émerveillé, il s'agenouilla et baisa ses lèvres. Un baiser de stupeur, non de force, et ses yeux s'ouvrirent, la lumière des étoiles revenant à la nuit. Le château s'éveilla avec elle. Le roi acheva sa phrase, la reine but à son gobelet, les cuisiniers remuèrent leurs marmites, et les chiens aboyèrent comme si aucun temps n'avait passé. Les ronces se flétrirent, le soleil inondant les salles, et le royaume se réjouit, sa princesse perdue retrouvée. Le prince et Rose d'Églantine se marièrent sous un ciel flamboyant de fête, leur amour une flamme née d'un sommeil centenaire. La malédiction de la 13e fée fut brisée, sa malice vaincue par le temps et la tendresse, et le château se dressa de nouveau, ses tours témoignant de la résilience. Et si vous parcourez ce pays aujourd'hui, dit-on, là où les roses poussent épaisses et sauvages, vous pourriez trouver une tour de pierre encore debout, un vestige discret d'un sommeil qui dura 100 ans, murmurant une beauté qui défia les ténèbres par le plus doux des réveils.